Gollhang khat hija, kolbu changmai kaboh a ju, koimacha hi umlou ahi, aman abol ahin, kakipapi e, athilbol natoh ho hi, chuchu kabol nom poi, kabol thaseh e ti umlouva. Platform stage hoilai mun hijongle, mi chu aliba, aga pan thei ho jong kangaito ahi. Tuni hi, min hinkho hi kangaito a kavet da ahile. Nungah gollhang ho kihilna thei tah a hinkho amandoh pa hi. Tahsa le lhagao a, kipah tah le gunchu tah le thanom tah a hinkho apui thei pa hi kavetna ahile. Christa anei jal ahi ti kamudoh in, ama jal in Pathen kathangvah in ahile. Hitia chu houin a jong la dang a sah ji ho bang hi kavetna ahile kakipapi thei mama jengin nahinkho hi. Psalm number 37 chang 1 na iga sim pan ahi. Migilou te jeh in lungkham dan, thil dihlou bol te jong thangset dan. Amaho hampa bangin gop lhan tin, hamhing banga goma thi loi diu ahi. Pakai a kingai in thilpha bol in, lungmong in gamsunga cheng in. Pakai a kipah thanom in, aman nalunga nadeichan napeh ding ahi. Pakai a kipen, ama tahsan in napanpi ding ahi. Pakai in nadihna khovah abahsah a, sunlai nisa abahsah ding ahi. Thohhat in Pakai natoh ngai jingin. Mihao lungkhampi dan, lungkham lunghan bol dan, gentheina bep nalhut ding ahi ti. Psalm sunpa iseina kahin sun. Athunei pan sunga phatthei eiboh peh intin. Tunia jong hiche lai chang, thohhat. Hitia chu ka um e, kei ka phat e, ka kipah e, sepai ho jong nung lhai doh in Pathen in tahsan in su. Tabang a ban tabang hitam Pakai, nalungset tah a jasah jingin lang. Hiche hi atuten jong sumil louva Pakai, lungset le ngailutna nakan gom jinga, tuni hin he Pa, nu le pa neilou ho hin leisetna dinga chaga hijeh, chaga tah in kimu jongle, khonung tengle, he Pa, genthei lengvai te, to thei le lhunna thei, nehna thei, donna thei a, ahung inchen uva ahung lhusah thei ding. Hatchungnung Pathen, ahinkho nangman sompeh jingin, amaho a ding keiman bol thei imacha kanei poi. Lungset them Pathen, nangma a kona bol theina le, nangma bohna theina, kathumna le kataonau hi eingailu Hatchungnung ka Pakai, Nazareth Jesu Christa min thengtah chu kanan hinga kathum hi. Amen.